Azul, azul, akka tettwalim d ageffur, dagi temdint n Tizi Wezzu. Muqlet d asawen, agu iɣumm tama usawen neɣ la haute ville n temdint n Tizi Wezzu. Akk diɣen iɣumm taddart n Rǧawna. Akked l'hôtel, dɣa sbiṭar asdawan n Balwa. Mazal ageffur yettkemmil, akka tettwalim, dagi di temdint n Tizi Wezzu. Voilà. Yeqqel-d acḥal mbeɛd, yeqqim acḥal ulac ageffur. Taggara atan yuɣal-d, alḥemdulillah. Voilà, voilà. Tettwalim teqwa la circulation automobile i tlemmast n temdint. Wagi d ajardin square du 1er novembre. Ussan akka iɛeddan ssazedgen-t mliḥ. Yerna-d Rebbi ageffur bac ad yizdig encore plus. Voilà, ttṣawra-kini i d-neṭṭef ass-akini n 18 décembre 2023 ɣef 4 n tmeddit. Tanemmirt-nwen. Ar tufat. Nṣubb ar d akessar-in ad nkemmel la vidéo-yakini.